Afbókanir streyma inn til ferðaþjónustufyrirtækja sem eru farin að grípa til uppsagna vegna hertra takmarkana á komu ferðamanna. Þungt hljóðir í ferðaþjónustufólki. Hlutfall þeirra sem greinast með COVID-19 í sóttkví hefur hækkað mjög síðustu daga og gefur það heilbrigðisyfirvöldum góðar vonir að tekist hafa ná tökum á þessari bylgju faraldursins. Þorsteinn Halldórsson hlaut í dag 3,5 árs fangelsisdóm fyrir kynferðisbrot gegn unglingspilti til viðbótar við 5,5 árs dóm sem hann hafði áður fengið fyrir brot gegn öðrum pilti. Foreldralausar skólasetningar fóru fram víða um land í dag þegar grunnskóla voru setnir með óhefðbundnu sniði. Skólastjóri Hlíðaskóla í Reykjavík segist taka einn dag í einu og vona það besta. Donald Trump var formlega útnefndur forsetaframbjóðandi republikana á landsfundi flokksins sem hófst í dag. Tugir fyrrverandi þingmanna flokksins segjast ætla að styðja Joe Biden og einn helsti ráðgjafi forsetans hefur sagt af sér. Gott kvöld, svart staða blasið við í íslenskri ferðaþjónustu. Afbókanir hafa streymt inn síðan hertar reglur sóttkví við komuna til landsins tóku gildi í síðustu viku. Atvinnurekendur hafa þurft að segja upp fjölda fólks. Margir þeirra sem fréttastofa hefur rætt við í dag sjá fram á að þurfa að loka. Þórhildur Þorkelsdóttir. Jú, mikið rétt, það staðan. Við höfum rætt við fjölda fólks í ferðaþjónustunni land allt í dag og síðustu daga og það virðist svona vera dálítið tónninn hjá flestum. Það svona misþungt hljóð í fólki að vísu en það alveg óhætt að segja að fólki lítist ekki á blikuna. Við skulum heyra í nokkrum sem að við tókum tali í dag. Þegar COVID-faraldurinn skellur á, þá voru bara hættu alla flugfari hérna. Það ferðir, þannig að við verðum að fara í talsvöld miklar uppsagnir. Og við gerum það fyrir mánaðamótin apríl-mæ, sem þýðir það að þegar að aftur fer að glæðast ferðaþjónustan hérna, þá þurftum við að taka ákvörðunum fyrir lok á júlí, hvort við myndum enduráða. Og við erum búin að enduráða talsvöld mikið af fólki. Og við erum semst búin að nýta þá uppsagna styrkin. Þannig að við erum í þeirri stöðu að við erum búin að enduráða aftur. Og allir komnir aftur á 3 mánaða eða 2 eða 3 mánaða uppsagnarfrest og við getum ekki nýtt okkur aftur uppsagnarstyrka því að hann gildir bara einu sinni per kennitölu. Mikið hefur verið afbókanir á hótelum og öðrum gististöðum. Við horfum bara raunulega einn dag í einu, erum að horfa núna til næstu daga, erum að klára þetta tímabil og svo verðum við bara að takast á við veturinn eins og aðrir með bara djörfung og jákvæðni en þetta svakalega erfiða fréttir sem við erum búin að fá í ferðaþjónustunni. Á Efstadal 2 í Bláskógabyggð störfuðu í fyrra sumar hátt í 40 manns, en nú hefur öllu starfsfólkinu verið sagt upp og eftirstanda eigendurnir, 4 systkini sem ganga í öll störf. September leit vel út og ágúst líka. Þetta gerðist rosalega hratt, það nánast bara þurrkaðist allt út. Það er bara brjála að gera að svara e-mailum og afbóka, það er bara svo leis. Það staðan og í rauninu ofsalega erfitt að bara hugsa hvað við ætlum að gera hérna núna í framhaldinu. En við eiginlega tökum breyta í einu. Það er eiginlega bara staðan og reyna að hafa hugmyndaflugi kannski að leita öðru verkefnum með eitthvað svoleiðis. Haustið leit ágætlega út á Friðheimum í Reykholti en eftir að breyta reglur við landamæraskimun tóku gildi hefur afbókunum reynt inn. Það er að fjara mikið undan þessu núna og við getum séð að Íslendingar voru ráðandi hér framan af en svo núna í byrjun ágúst voru erlendir gestir að verða eitthvað svona 25% eitthvað svo leiðis og miðan ágúst voru konu svona 50% á okkar gestum en núna er þetta svolítið að lognast út af og við erum að keyra okkur mikið niður í mannskap, við erum að halda okkar líkil fólki í gegnum þetta og það skiptir okkur alveg gríðarlega miklu máli til þess að halda innviðunum og við ætlum að keyra okkur þannig í gegnum veturinn. Já, hjá mér Rannveig Grétarsdóttir, eigandi Eldingar. Rannveig, hér eru bara allir bátar við bryggju. Já, það því miður staðan að hérna, ferðum hefur verið að fækka síðustu daga á farþöfum og það lítur þannig út að, ég veit ekki hvort við förum á sjóinu morgun, það eru einhverja örfæðu bókar en eftir það er það bara engin. Bókarnir eru búin að vera að þurrkast upp síðustu daga, svo
Það er því miður, já, þannig að þeir verða áfram bundin við bryggju. Þannig að þið hafi fundið vel fyrir þessum breytingum á landamærunum? Já, já, þegar þessi tilkynning kom og ferðaskrifstofnar áttuðu sig á því og farþegarnir sem þegar voru búin að ákveða koma til Íslands, hvað var í gangi að hérna, menn þurfti að fara hérna fimmtaða sótkví, að þá komu bara afbókunnar og þær eru núna afbókunnar til svona að búa að afbóka svona mest allt fram í miðan október. Við erum ennþá með eitthvað bókunum í nóvember og desember. Svo þetta svona tekur mánuð einn og hálfan að þurkast út alltaf fram í tímann. Svo því miður þá sé ég ekki fram að við séum að fara að endra það fólkið eða sem eru núna öll á uppsagnarstyrk. Svo þetta er gráðlega stað, alvarlega stað fyrir okkur. Og hvernig er henni sérðu fyrir, er næst haustið og veturinn? Ég sé náttúrulega ekki fyrir mér að það sé eitthvað fara að gerast næstu mánuð eða kannski ekkert fyrir fram að vor og auðvitað veit maður ekki hvort það gerist nokkuð fyrir en að finnst bóluefni fyrir hérna veirunni. En hérna við erum náttúrulega bara að skrúa allt niður og ég ger ekki ráð fyrir að vera með kannski 3-4 starfsmenn í vetur bara til að halda bátunum í lagi. Mm-hmm. Þegar það er ekkert að bara að binda bátunum við bryggju og labbi burtu. Svo við verðum að halda einhver mörf á starfsmennum hérna. Svo ég er ekki að sjá fram á það að það verði neitt í vetur. Fyrst stjórnvöld og úrræðin sem að þau hafa verið með hafa hjálpað ykkur? Já, þau úrræði sem kom í vor voru klárlega að hjálpa og hérna, en núna eru öll úrræðin miðu við að hérna, það átti alltaf að fara að stað aftur fyrsta september eða fyrsta óttúber, svo að hérna, það þarf einhver ný úrræði. Ef við erum bara að fara að horfa að hvað við segja, fjöldagjaldþrot og hérna, 20-40 manns og atvinnuleysisskrá, ég átti mig ekki alveg á því. Hversu mörgum fyrirtækin geta haldið og hversu mikill business verður af íslensku íslendingunum sem að við erum ekki að fá til okkar. Svo að hérna, það er mjög mikilvægt allan að fara að hefja samtalið og tala hvað getum gert. Hvað getum við gert til að halda þekkingunni innan ferðaþjónustunnar. Svo að það sem að hræði mjög mest núna er að missa þetta fólk frá mér. Margir eru búin að vinna hjá mér í bara sumi 10-20 ár, svo að það er mikil þekking þar og ég sé ekki fram að geta haldið þessu fólki, svo að já, það þarf að byrja eitthvað samtal allavega. Ég veit ekki til þess að sé byrja. Einmitt það, bestu þakki fyrir þetta. En það eru einhverjir ferðamenn ennþá að koma til landsins. Það komu 20 manns með flugvél SAS frá Kaupmannahöfn sem lenti í Keflavík í morgun og þeir sem fréttastofa talaði við þar voru meðvitaðir þessar breytingar á sóttvörnum og sóttvarnaráðstöfunum og vildu ekki láta það samt skemma fyrir sér ferðalagið. Við ræddum meðal annars með Dana sem eru að koma hinga til að vinna á hestabúgarði og Þjóðverja sem eru að koma í 17 daga ferð sem hann ákvað að fara í vegna þess að hann fékk ekki endurgreitt. Nú skal du í karantén. Ja. Hvor blir du? På gården, men det synes at der flere etager. Så jeg får faste etager af huset for mig selv. Så ja, der skal jeg bare være i 5 dage. Kendte du til dem regler, den karantæneregler før? Ja. Ja, så det er planlagt. Ja. Well, it was my choice because it's a very isolated country. So the chance of not getting sick is pretty high, I think. And it's a very beautiful country, but also expensive. But in this time, it's a little cheaper to get here and to travel around. So I thought 5, maybe 6 days of 17 is still all right. Where did you get the information about the quarantine and the rules in Iceland? Well, I got them off my friend a week ago and he got them online so I could read all the information online. And then I downloaded the app and the app also gives you information. Við ræddum líka við hjón frá Ísafirði sem hafa verið í 4 daga sóttkví á Hótel Keflavík en þau voru að koma frá Kanaríeyjum eftir 11 mánaða dvöl þar og voru ansi glöð að komast heim. María Ólafur komi frá Kanaríeyjum á miðvikudagskvöldið. Dvölin ytra var nokkru lengri en til stóð vegna útgöngubanns og stopulla flugferða. Þau valdu að fara í sóttkví á hótelinu vegna heimilisaðstæðna og láta vel á sér þar en segja ýmsan kostnað fylgja þessu fyrirkomulagi. Þannig að við komumst ekki til landsins nema við þyrftum að taka flugið frá Kanaríeyjum til Tenerife. Þeir fara að hætta að fljúga þannig að við dreifum okkur. En hvernig að vera í sóttkví hér á Íslandi? Það verður bara að vera þannig. Það verður að fylgja reglum. Við mögum frá út í sólbáð og voru út að reyka. Við mögum vera hér. Finnst ykkur þið hafa fengið nógu miklar upplýsingar um þessa tilhögun alla? Nei. Nei, við erum náttúrulega
með gamla síma og erum ekki vön að vera neitt á netinu eða neitt. Ég kunni það ekki. En sonur minn hefur, ég hef verið í vandi við hann, sko, hann er núna að vesenast í þessu í sambandi við það að við þurfum ekki að vera mikið lengur hérna, sko, við getum farið í skimununa, við höfum bara ekki þorað að fara neitt, að hérna, við förum ekkit, við erum bara hér. Hvernig hefur ykkur liðið? Já, bara þokkalega. Manni langar bara að komast þeim. Já, það er enn beðið eftir niðurstöðum úr sýnatöku ráðherra sem hafa verið í smitgát eftir að smit kom upp á hótel Rangá þar sem að ríkisstjórnin snætti hádegismat. Það hefur ekki borist tilkynning um niðurstöðu þessara sýnatöku en við fylgjumst að sjálfsögum með því og greinum frá um leið og upplýsingarnar berast. En á fundi almannavarna í dag kom fram að hlutfall þeirra sem hafa greinst með COVID-19 í sóttkví hafi hækkað og það gefur vísbendingu um að heilbrigðis yfirvöldum sé að takast að hefta útbreiðslu veirunnar. Sex greindust með kórónuveiru smit innan lands í gær og eru virk smit í samfélaginu alls 117 talsins. Einn var útskrifaður af sjúkrahúsi fyrir helgi, en annar var lagður inn og er sá á áttræðisaldri. Flest smitin sem hafa komið upp undanfarna daga má rekja til hópsýkingar sem tengist smiti á hótel Rangá. Góðu fréttirnar af faraldrinum eru þær að undanfarið hefur hlutfall þeirra sem greinast í sóttkví hækkað mjög. Í fyrstu bylgju veirunnar var hlutfallið 57%. En eftir verslunarmannahelgi, þegar önnur bylgjan var að fara af stað, var einungis þriðjungur í sóttkví. Hlutfallið nú komið upp í 55% og 16 af þeim 19 sem greindust með veirunum helgina voru í sóttkví. Gefur það vonir að við séum að ná tökum á faraldrinum? Mögulega. Það svolítið snemmt að halda því fram þar sem að var töluverður fjöldi af smiti sem greindist núna helgina, en vonandi. Rúmlega 900 manns eru nú í sóttkví og hefur þeim fjölgað nokkuð undanfarna daga. Fram kom á upplýsingafundi almannavarna í dag að brögð væri að því að fólk mætti á mannamót með einkenni og reyndi svo vera smitað af COVID-19. Því brýnt fyrir fólki að halda sig til hlés þar til niðurstaða úr sýnatöku liggur fyrir. Það er alltaf hver og einn ábyrg fyrir sínum sóttvörnum og líka fara þá út úr aðstæðan sem er líst ekki á, það sem er ekki bóðið upp á viðunandi aðstæður og líka kannski áskorun fyrir fyrirtæki og stofnanir að skipuleggja sitt starf þannig að það missi ekki út mikilvæga kjarna ef að koma upp smit á vinnustaðnum. Þetta skiptir miklu máli nú þegar ýmiss konar starfsemi er að hefjast á ný eftir að hafa legið í dvala yfir sumartíman. En dæmi er að rúmlega 500 manns hafi þurft að fara í sóttkví vegna eins smitars einstaklings. Næstu dagar og vikur leiði í ljós hvort hægt verði að slaka á samkomubanni. Náttúrulega þegar skólarnir byrja þá fer fólk að streyma til vinnu sem búið að vera í sumarfríum líka. Þannig að það verður svona hvað sem meiri hópamyndun, það getur orðað þannig hjá fólki. Heldur búið að vera og svona svolítið meiri nánd. Þannig að við vissulega erum svona, allavega höfum varað okkur og þetta er eitthvað sem er svona hjá kvíðum aðeins. Líklegt er talið að eitrað hafi verið fyrir rússneska stjórnarandstæðingnum Alexei Navalny. Þetta er niðurstaða lækna á Charité-sjúkrahúsinu í Berlín í Þýskalandi sem hafa annast Navalny í síðustu daga. Hann var fluttur þangað eftir að hann veiktist hastarlega í flugvél á leið til Moskvu fyrir helgi. Í tilkynningu frá spítalanum segir að Navalny sé ekki í lífshættu en áhrif og eftirköst mögulegra eitrunar, til dæmis á taugakerfið, eigi eftir að koma í ljós. Stuðningsmenn hans segja engan vafa á því að eitrað hafi verið fyrir Navalny og stjórnvöld í Rússlandi séu ábyrg. Héraðsdómur Reykjanes gerði í dag Þorsteini Halldórssyni 3.5 árs hegningar auka fyrir kynferðisbrot gegn ungum pilti. Þorsteinn, sem er 60, var í maí á síðasta ári, dæmdur í 5.5 árs fangelsi fyrir kynferðisbrot gegn öðrum ungum dreng. Dómari metur það því sem svo að Þorsteinn hefði hann verið dæmdur fyrir öll brotin í einu, verið dæmdur í 9 ára fangelsi. Þorsteinn var í þetta sinn ákærður fyrir 50 brot gegn piltinum þegar að sá var 14-17 ára. Hann var dæmdur til að greiða honum 3 milljónir í bætur. Tugir fyrrverandi þingmanna Republikana flokksins segjast ætla að styðja Joe Biden demókrata frambjóðanda demókrata í forsetakosningunum í haust. Donald Trump var formlega útnefndur forseta frambjóðandi Republikana flokksins í dag.
Landsfundur Republikanaflokksins var settur í Charlotte í Norður-Karolínu í dag en hann verður hefðbundnari er fundur demókrata í síðustu viku sem fór að stærstum hluta fram í gegnum netið. Donald Trump Bandaríkjaforseti var í dag formlega útnefndur frambjóðandi flokksins. Hann tekur þátt eða flytur ræðu alla fjóra daga fundarins. En hefð hefur verið fyrir því að forsetaframbjóðandi haldi aðeins ræðu á lokadeginum. Þá er Trump nafnið einnig áberandi en hátt í helmingur frummælenda á fundinum er úr fjölskyldu forsetans. En það hallar á Trump í könnunum og 27 fyrrverandi þingmenn republikanaflokksins með öldungadeildar þingmanninn Jeff Flake í farabroddi lýstu í dag yfir stuðningi við Joe Biden. Þá er Kellyanne Conway hætt störfum fyrir Trump en hún hefur verið einn ráðgjafa hans allt kjörtímabilið. Claudia, 15 ára dóttir hennar hefur lýst vonbrigðum með störf móður sinnar á samfélagsmiðlum og sagðist hafa verið miður sín vegna þess að mamma hennar ætlaði að flytja ræðu á landsfundinum. Hann er nú nýhafinn og stendur fram á 50. Grunnskólar voru víða settir með heldur óhefðbundnu sniði í dag. Skólastjóri segir nemendur og kennara hefja skólaárið reynslunni ríkari eftir faraldurinn í vor. Í Hlíðaskóla í Reykjavík voru 5 skólasetningar og hver árgangur gekk inn sér inngang. Skólastjórinn segir að reynt verði eftir fremsta megni að raska skólastarfi sem minnst. Við tökum bara einn dag í einu og við vonum bara það besta, við vonum að smitum fækki. Mm-hmm. Og ef það gerist ekki þá bara breytum við alltaf sóttvörnum og endurskoðum allt eins og allir eru að gera. Það er ekki hefðbundin skólasetningu sem hefur verið inn á sal, nú koma bekkinu bara inn í sínar stofur og þau koma inn á misjöfnum stöðum, kennararnir fara út og taka á móti þeim. Að það sem er allavega mjög strangt til tekið það er engi óvíkomandi gesti sem eiga að koma inn í húsið. Foreldrarnir þurftu því að bíta í það súra epli að hinkra eftir börnum sínum fyrir utan skólan. Ég var 3 börn sem eru að byrja fyrsta daginn sem Hlíðaskóla. Og þú fyrst ekki að fylgja þeim inn? Nei, en það eru bara góðar og gildar ástæða fyrir því. Við bara trúum því og treystum að þetta sé það sem þarf að gera til að halda skólastörfinu gangandi. Nei, sko, það er bara skólastörfingin er í skipti parta, það eru 2 bekkir í einu og hérna, við meðum ekki fara inn og ég held að sé bara að gera það mjög vel og skynsamlega. Ég held að sé engar hérna, hömlur á hvernig skólastörfinu verða allan fyrstum sinn. Takmarkanir á skólahaldi féll úr gildi 4. maí og fjölda og nálaðar takmarkanir gilda ekki börn. Starf, leik og grunnskóla er því með hefðbundnum hætti í flestum skólum. Skólastjóri Glerárskóla á Akureyri segist hefja skólaárið reynslunni ríkari eftir fyrri bylgju faraldursins. Við fetjum krakkana endalaust þess að þvo sér hendurnar, sérstaklega nota sáp og vatn. En svo eru spritt brúsar í öllum stofum og öllum hornum. Svo pössum við okkur að hósta hérna í ermina. Svo er náttúrulega bara þessi virðing fyrir því hvað fólk vill og hvað það vill ekki. Og sína kurteisi og hérna, nýtt okkur að fara eftir þessum reglum sem að krakkandi þekkja þetta núna. Þannig að þetta verður held ég ekkert mál. Í Kastljósi að loknum fréttum ræðir Sigríður Hagalín Björnsdóttir við Helga Grímsson, sviðstjóra skóla og frístundasviðs Reykjavíkurborgar um skólastarf í faraldrinum. Réttarhöld hófist í Christchurch á Nýja-Sjálandi í dag þar sem að ákveða á refsingu yfir manni sem skaut ríflega 50 múslíma til bana í árás á mosku í fyrra. Ættingjar fórnarlambanna ávörpuðu réttin í dag og sögðust meðal annars hafa fyrirgefið honum og styrkst í trúnni á Íslam. Brenton Tarrant réðst í mars í fyrra inn í 2 moskur í Christchurch á Nýja-Sjálandi meðan á föstudagsbænum stóð og sendi árásina beint út á Facebook. 51 lét lífið og 40 særðust og hefur Tarrant játað verknaðin á sig. Réttarhöldin þar sem refsing Tarrants verður ákveðin hófust í dag undir mjög mikilli öryggisgæslu. Saksóknari rakti atburðarásina en síðan var komið að ávörpum fórnarlamba og aðstandenda. Meðal annars hélt einn ávarp sem varð fyrir 9 skotum í árásinni. The trauma will live with me forever. The images, smell and sound of the mosque on that day haunt me. I do not foresee a future where I will be without pain. He used to give me flowers for my birthday, but instead I got his body. I decided to forgive you, Mr. Tarrant, because I don't have hate. We know that Allah is the most just. You transgressed and you thought you can break us. You failed miserably. We became more determined to hold tight to Islam, and our beloved ones are martyrs.
Alls flytja ríflega 60 fórnarlömb og aðstandendu þeirra ávarp í réttarhöldunum sem á að ljúka í vikulok. Búist er við að Tarrant fái lífstíðarfangelsi án möguleika og reynslulausn. Hann yrði þá sá fyrsti í sögu Nýja-Sjálands til að fá slíkan dóm. Yfir hálfan hnöttin til Íslands því að landsmenn eru sennilega sumir hverjir orðnir berjabláður þessa myndi því að berjatíminn er runninn upp. Sprettan virðist vera góð víðast hvar landið. Allir ættu því sem að vilja geta nælt sér í einhver ber. Úlla Árdal, fréttamaður og Björgvin Kolbeinsson, myndatökumaður, þau eru komin út í móa. Nú já, og við erum búin að vera tína hérna bara í rjóma blíðu sólin vara yfirgjóð okkur og bara vægt úr satt dásamlegt. Við erum einna við vestanverðan Eyjafjörðin. Og ég eiginlega lofaði svona að gefa ekki upp. Þetta væri svona leyni staðsetning. Hvað segir það, Hulda? Já, ég hérna er búin að fara inn í yfir 40 ár í Þorvaldsdalinn og það vita náttúrulega margir að ég hef farið hingað. Fyrsta ferðin mín var dálítið skemmtileg þegar ég fór hérna með nemendum mínum í Húsmæðraskólum á Laugalandi og ég var ofsalega glöð að tína aðalblóbur í fyrsta skipti á ævinni og þá bara var ég búin að tína í rosalega fínan bauk og svo þegar heim kom þá var ég bara að setja öll aðalblóbberin mín í púkið með násmiðunum. Fyrst ekki að halda þeim sjálf? Nei. En hvernig eru berin í ár? Þau eru rosalega fín. Þau eru bara, hérna, eins og sjáum á hér, þau eru bara afbragðs góðu þroski orðin á þeim og þetta er náttúrulega bara dásanlegt. Ertu með tínu eða er þetta bara gamli móti? Nei, það er bara puttanir. Ég hérna tíni bara með fingrónum. Ég nenni ekki að hreinsa þau þegar ekki með heim. Nýtur þau í sultu? Örlítið, mest borðum við. Svo gef ég vinum sem ekki komast lengur í hérna móin. Finnst það mjög gaman. En nú er dallurinn minn yfirleitt, ég næ nú yfirleitt ekki botnfylli. Hvert er trykkið? Það er náttúrulega þessi þolinmæði og borða bara þetta þegar maður kemur heim. Ekki þau eru að borða með hennar maður að tína. Ég skil ekki. Ég teka timminn. En við segjum þetta gott hjá hann. Já, takk fyrir það og þá verður að huga því hvernig viðrar á berjatínslu fólk og aðra landsmenn. Á morgun er útlit fyrir áframhaldandi hægviðri, skýjað og sumstað þokuloft við ströndina en bjartviðri víða inn til landsins. Hiti við að 12-15 stig en í svalara í þokuloftinu við ströndina. Elín Björk Jónasdóttir fer nánar yfir veðurhorfurnar að loknum íþróttafréttum. Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sér þær í kvöld. Hansi Flick, knattspyrnustjóri Bayern München, segir góðan árangur aðeins vera til leigu og leiguna þurfa að borga daglega. Bayern vann meistaradeild Evrópu í fótbolta í gærkvöld. Bandaríski kylfingurinn Dustin Johnson kom sér í efsta sæti heimslistans í golfi með yfirburðar sigri á PGA móti í gærkvöld. Og við sjáum hreint ótrúlega sigurkörfi NBA-deildin í körfubolta og Evrópumet í 400 metra grindahlaupin í íþróttum hér eftir fréttir og auglýsingar. Helstu fréttir kvöldsins afbókanir streyma inn til ferðaþjónustu fyrirtækja sem eru farin að grípa til uppsagna vegna hertra takmarkana og komu ferðamanna. Þungt hljóð er í ferðaþjónustu fólki. Hlutfall þeirra sem greinast með COVID-19 í sóttkví hefur hækkað mjög síðustu daga og gefur það heilbrigðisyfirvöldum góðar vonir að tekist hafi að ná tökum á þessari bylgju faraldursins. Þorsteinn Halldórsson hlaut í dag 3.5 árs fangelsisdóm fyrir kynferðisbrot gegn unglingspilti til viðbótar við 5.5 árs dóm sem hann hafði áður fengið fyrir brot gegn öðrum pilti. Donald Trump var formlega útnefndur forsetaframbjóðandi republikan á landsfundi flokksins sem hófst í dag. Tugir fyrirverandi þingmanna flokksins segjast ætla að styðja Joe Biden og einn helsti ráðgjafi forsetans hefur sagt af sér. Fréttir verða næst í sjónvarpi útvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á ru.is. Þessum fréttatíma er lokið, verði sæl.